gwawrio, rwy ti yno pan ddeffrown yn y bore, i groesawu'r diwrnod newydd. Dduw'r bore, rwy ti'n bresennol ar ein taith, ein cynorthwywyr ar ein ffordd. Dduw canol dydd, rwy ti gyda ni yn ein dod ynghyd, mewn cyfeillgarwch fe'n bendithir. Dduw gyda'r nos, rwy ti'n ein hymlacio, ein gorwedd i lawr i orffwys. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein haddoliad heddi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Yr arglwydd yw fy Mugail, ni bydd eisiau arnaf. I fi awnam i orwedd mewn porfeydd gwelltog. I fi am tywysg ar llaw y dyfroedd tawel. I fi a ddychwel fenaid. I fi am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I aperhodiwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed. Canis yr wyt ti gyda mi, dyw i alen a ffon am cysirant. Ti ar lwy ford ger fy mron,
ngwydd yng ngwrthwynebwyr. Iraist fy mhen ag olew, fy ffiol sydd lawn. Daioniaeth i garedd yn ddiau am canlynant holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd, yn dragywydd. Wel, gyda'r holl hael a'r gwres sy'n ni wedi profi yma yng Nghymru'r wythnos hon, wy'n siŵr bod ni gyd wedi cael cyfle i werthfawrogi o'r newydd gogoniant ac ysblander creadigaeth Duw, y greadigaeth sydd o'n hamgylch ni. Ac yn rhan o'r greadigaeth honno, wrth gwrs, mae'n gerddi ni. A mae wedi bod yn braf gweld ein gerddi ni, a blodau a'r lliw a'r persawr hefyd. Mae rhai ohono ni'n ddigon ffodus i fyw yn agos iawn at erddi cyhoeddus hefyd. I ni fan hyn yn Abergwili, yng Nghaerfyrddin, yn byw yn agos iawn at y gerddi botanic. I ni'n byw yn agos at Aberglasni, at Barc Dinefwr hefyd, fel mae llawer ohonoch chi, mae'n siŵr gen i. Ac ar yr adeg yma'r flwyddyn, ni'n gweld y gerddi cyhoeddus hefyd yn ei gogoniant yn dini. Wel, mae yna dipyn o sôn am erddi yn y Beibl. Dipyn o sôn am erddi. Ac mae'n ddiddorol iawn i nodi y cyfeiriadau hynny. Y darlun cynhara sydd gyda ni o ardd yw o Dduw yn yr ail bennod y lyfr Genesis, Duw yn cael ei gyflwyno fel garddwr. A mae o fanna'n creu gardd arbennig iawn, ac enw'r ardd wrth gwrs yw gardd Eden, gardd sydd yn berffaith. Ac yna mae'n creu Adda ac Efa. A mae angen i Adda ac Efa i weithio yn yr ardd. Mae disgwyl i'r ardd fod yn gynhyrchiol, mae disgwyl i'r ardd i fod yn brydferth hefyd. Ond mae rhaid i ni gofio taw gardd yw Eden ac nid cai. Mae'n ardd o blaniad Duw i hun ac mae'n ardd berffeth. Mae'r ardd yn cynrychioli man o ddiniweidrwydd ac yno mae'r bobl yn byw mewn heddwch â Duw ac yn byw mewn heddwch â chreadigaeth Duw hefyd. Mae'r greadigaeth mewn heddwch â hi hun hefyd. Mae'r anifeiliaid gwyllt yn bwyta gwair yn hytrach na lladd anifeiliaid eraill. A dyw pobl ddim yn lladd anifeiliaid mwyn darparu bwyd a dillad chwaith. Mae'n ardd o blaniad Duw i hun ac mae'n ardd berffeth. Ond gweitha'r modd wrth gwrs i ni'n gwybod na dyna oedd hanes yr ardd, oherwydd fe fwytaodd Adda ac Efa ar hyn na ddylsen nhw fod wedi fwyta. Ac wrth iddyn nhw fwyta'r ffrwyth a harddwyd, canlyniad hynny yw bod nhw'n cael eu taflu allan o'r ardd ac yn cael eu rhwystro rhag cael y berthynas wyneb yn wyneb â Duw a oedd yn bod cyn hynny. Mae'n hen stori a mae'n ddarlun o hamdden ac o heddwch ac o harmoni. Mi roedd yr ardd yn Eden yn le da cyn i Adda ac Efa fwyta'r ffrwyth a harddwyd iddyn nhw. Mi roedd yr ardd fel rhyw baradwys. A dyna'n dymuniad ni gyd heddi siwr o fod yn dyfe, yw gweld adfer paradwys. Gweld yr ardd neu'r greadigaeth yn cael ei hadfer i'w stad gwreiddiol. Yr ail ardd dwi am gyfeirio ati yw gardd Getsemane.
Ac i'r fan honno'r enciliodd Iesu i fod gyda'i ddisgyblion cyn i achos llys a'i groesoeliad. Mae'r ardd wedi lleoli tu allan i furiau Jerusalem wrth droed mynydd yr olewydd, ac ystyr yr enw Gethsemane yn yr Hebraeg yw lle i wasgu olewydd. Mae Matthew yn dweud wrthon ni fod yno gyda Pedr, Iago ac Ioan, a bod nhw wedi methu cadw'n effro i weddio gyda Iesu. Ac y cerydd, fe ddywedir iddo fe ddechrau teimlo tristwch a thrallod dwys. Mae Iesu'n gweddio ar ei gwpan dioddefaint fynd heibio iddo fe. Ond nid fel yn fyna fi, medde fe, ond fel y mynnu di. Mae Luc yn dweithio ni fod ei chwys fel dafnau o waed yn diferu ar y ddeiar, a bod Judas wedi dod a'i frydychu gyda chusan. Lle i wasgu o lewydd, dyna beth yw Gethsemane. Ac fe allwn ni ddychmygu Crist yn cael ei wasgu yn ddyllwn ni, o dan y pwysau, o dan y straen yma, o wybod fod ei ddioddefaint yn agosau. Ac mae'r drydydd ardd i'w gweld yn llyfr ola'r Beibl, llyfr Datguddiad, pennod 22. Ond nid gardd yw'r gair sy'n cael ei ddefnyddio fyna. Mae'n fwy fel rhyw barc trefol mewn gwirionedd. Mae'r awdur yn disgrifio byd lle mae Duw yn gwneud popeth yn newydd. Yn y ddinas sanctaidd, y Jerusalem newydd, mae afon disglair fel grisian yn llifo ar hyd stryd fawr. Mae'n dweud, ar ddwy lan yr afon yr oedd pren y bywyd, yn dwy'n 12 cnwd, gan roi bob cnwd yn ei fis, ac yr oedd dail y pren yr iachad y cenhedloedd, darlun sy'n dod o lyfr y proffwyd Eseia yw'r ddarlun honno. Pan ni'n meddwl am yr ardd, ni'n meddwl nid yn unig am flodau, ond ni'n meddwl am ddail hefyd yn ni dail y coed. Mae dail yn cael ei defnyddio ar ddibynion gwahanol. Maen nhw'n cael ei defnyddio ar ddibynion iachau mewn meddigyniaeth gynnar. Os meddyliwn ni am bobl fel meddygon myddfe, ond nhw'n arfer defnyddio dail a pherlysiau. Ond mae hyn yn fwy na iachad corfforol mewn hyn. Oedd y cenhedloedd yn wledydd ac yn ymerodreithau oedd yn rhyfedda gyda'i gilydd. Felly'r hyn sydd gyda ni yn arlun yr ardd yn llyfr Datguddiad yw darlun o gymod. Dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Cenhedloedd yn cymodi a'i gilydd. Fe wnaeth y goeden yng Ngardd Eden arwain at dristwch a gelyniaeth. Falle mae o bren un o goed Gethsemane a lluniwyd y croes le groesoliwyd Iesu. Ond mae'r goeden yn y Jerusalem newydd, y sonir amdani'n llyfr Datguddiad, yn cynrychioli bwriadau Duw ar gyfer ei bobl, ac yn cynnig iachad ac adferiad. Fe ddarllenes i'r drydydd salm ar 20 yn gynt yn yr oedfa, lle mae'r salm honno'n dod mewn i'r darlun fan hyn tybed? Wel, pan byddwn ni'n siarad am y gerddi Beiblaidd, nid dim ond nodi cysylltiadau diddorol rhwng y straeon hyn a wnawn ni. Maen nhw'n dweud rhywbeth mwy am ein profiadau ni heddi. Ac mae'r drydydd salm ar 20 hefyd yn adlewyrchu hyn. Mae'r porfeydd breision a'r dyfroedd tawel fel Gardd Eden, lle mae popeth yn iawn ac mae heddwch ryngon ni a Duw. Dyw hynny ddim yn wir o hyd wrth gwrs. Ac fel Adda ac Efa, ni'n gwybod beth yw gwneud yr hyn sy'n ddrwg a theimlo'n bod ni wedi cael ein cau allan o bresenoldeb Duw. Mae glyn cysgodangau neu ddyffryn tywyll di fel sydd yn y cyfieithiad newydd o'r Beibl, mae yn debyg i ardd Gethsemane. Yno fe ath Iesu trwy ddioddefaint ysbrydol dwys. Oedd y salmid hefyd wedi teithio'r dyffrynoedd hynny fel ninnau hefyd. Ond mae adnod olaf y salm yn disgrifio daioni di-ddiwedd Duw, pan bod popeth yn iawn. Yn sicr bydd daioni a thrigaredd medde'r salmydd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd a byddaf yn byw yn hir arglwydd yn ragwyddol yn weddill fynyddiau. Y Jerusalem newydd yw'r cartre hwnnw. Mae Eden wedi hadfer yn y parc drefol. Felly mae gerddi'r Beibl a siwrne'r salmydd, maen nhw felly nhw'n cydredeg yn dyn nhw, ac yn ein hatgoffa ni bod Duw gyda ni gydol ein bywyd.
ac mae'n straeon ni yn rhan o stori fawr y Beibl. Yr arglwydd yw fy Mugail, yn awr a hyd byth. Amen. Gweddiwn. Yr arglwydd yw fy Mugail, ni bydd eisiau arnaf. Dduw ein tad, diolchwn i ti am dy ofal drosom gydol ein bywyd. Pan fyddwn yn wynebu cyfnodau anodd, rhoi ni hyder ein bod yn dy law di. Gwnau mi orwedd mewn porfeydd breision, a thywys fi gerllaw dyfroedd tawel, ac yma ef yn fadfiwio. Diolch i ti arglwydd am yr amseroedd hynny pam gawn ni'n hadfiwio, pa fyddwn yn mwynhau'r byd a grewyd gennyt, yn ymhyfrydu mewn cyfeillion a theulu, ac yn teimlo dy fod ti yn adfer ein heneidiau. Fym harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw.
yn wyneb yr holl ddewisiadau sydd rhwng y da a'r drwg. Gofon nhw'n arglwydd am ddoethineb, mwyn i ni wneud y dewis cywir. Gweddiwn y bydd ein dewisiadau'n unol a ddewyllus di. I mi gerdded trwy ddyffru'n tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen a thon yn fy nghysuro. Cadw ni'n ddiogel mewn dyffrynoedd tywyll, Arglwydd. Pan fyddwn yn galaru neu'n teimlo ofn, helpa ni gofio dy gariad ath nerth. Yr wyf yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew, y mae fy nghwpan yn llawn. Diolch i ti, Arglwydd, am dy fwrdd yn y diffeithwch, lle cawn hyd i'n noddfa diogelwch. A gweddiwn y bydd yr hair ydyn ni'n ei galw'n elynion, yn ymuno ni wrth y bwrdd fel gwesteion i ti. Yn sicr bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fy nyddia. Pan a fyddwn yn gallu gweld y ddaioni a thrigaredd o'n blaen, Arglwydd. Helpa ni gredu y byddant yn ein dilyn agos iawn a bod gennym gartre tragwyddol gyda ti. Ac fe dynwn ni'r weddi hon at ei therfyn wrth weddio gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.